Kä la Ja̱a̱ŋ cio̱k 2 bä puɔt 1. Ca wä ji̱ nɛy diɛn ji̱ ŋa̱th kɛ kɛɛl. Cukɛ tekɛ lɔc kɛl kɛnɛ car kɛl. Kä cukɛ nyinkiɛn nyuak kɛɛl. Kä la kɛn gat duɔl gua̱a̱th kɛl. Kä bi kɛn kɛ dääk rɔɔdiɛn kɛ tɛth lɔaac. Ala luaak Kuɔth, luaak Kuɔth ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bi na ŋa̱c ni rɔɔdiɛn baaŋ i̱ kɛ number. Wä bi na rɔɔdiɛn ŋa̱c pua̱nynikiɛn one by one. Kä mɔ ca ŋäc mɔ ciötdu cɛ te kä bo̱o̱th tëë kä wä ji̱n ti gɔp gɔp rɛy duël Kuɔth kɛ wä ciɛ go̱o̱r i̱ bi jɔɔc rɛy ŋuɔ̱tni kɛnɛ guer in latkɛ rɛy luaak. A lat ji̱ cäŋ ni pua̱ny cäŋ ni ku ti̱ti̱ tekɛ kɛ guer. Nɛy diaal a kɛn diaal ca̱a̱r i̱ a ni duɔ̱ɔ̱r i̱ dee lat ɣöö thilɛ mi ka̱n dil. Ti diaal cakɛ dil duŋni ɣöö lip kɛ ram mi go̱o̱rkɛ ram ni kɛl ala ram mɛ. Kä cakɛ ram mi go̱o̱r cakɛ lɔr kɛ ɣöö bɛ coop kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p cak kui̱. Ala cieŋ ɛ jɛn cäät duël Kuɔth in thuɔ̱k. Kä duël Kuɔth ɛ jɛn cäät cieŋ in thuɔ̱k. Tɛn i̱ di ŋuan i̱ go̱o̱r anɛ derɛ cäät cieŋ. Derɛ caat kɛ kɔ̱kiɛn. Derɛ caat kɛ kɔ̱kiɛn. Tɛkɛ ni di go̱o̱r an wä derɛ kuɔr Kuɔth bä derɛ caat kɛ kɔ̱kiɛn. Kä na lar ji̱ gɔaa rɛw ɛ ti̱i̱ kɛ kɛl mɔ ɛ cäät kä mɛn dɔ̱diɛn. Amen. Mi ji̱ raan kɔaar Kritho kä kui̱ci cäät, kä kui̱ci cäät cieŋ, kui̱ci cäät duël Kuɔth bä. Ala thurɛ duël Kuɔth lɛl yɛ di kui̱ci yɛ thurɛ duël Kuɔth puɔ̱nydɛ lɛ ŋu i̱ cieŋ. Kä ji̱n bä mi ji̱ raan cieŋ kä kui̱ci mi ji̱ raan duël Kuɔth kä kui̱ci luɔt cieŋ ji̱n bä kui̱ci luɔt. Pan wä kɛɛl kɛ tɔ̱. Amen. Amen. Cieŋ tëë nɛ diɔ̱k. Cieŋ tëë wut, tëë ciek, tëë gat. Kalas. Man thukɛ gua̱n thukɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ members ni kɛn. Liŋ yɛn a? Ɛ? Tëë ni man thun a rɔ yɛn wa riɛny yɛn gua̱a̱ŋ ciew ciew dan riɛny kärɔ. Tëëkɛ ma leni ti raan wa cuɔt kɛ ni waandɛ diɛl kɛ pi̱w ti jäl. Pärɛ wä duël Kuɔth Nuääri tɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn ma ci ruac ni kɛn tuɔɔk ci ka däŋ nɛy di kual thi̱n. La ka däŋ nɛy di la bäni kɛn kɛ pal. Bikɛ ɣöö lar jɛ yɛ duŋ a yɛ duŋ nɛɛni diaal. Lar kɔn bä cieŋ yɛ duŋ nɛɛni diaal, cieŋ yɛ duŋ nɛɛni diɔk rɔ. Ɛ wut ɛ ciek ɛ gat yɛn tuc. Yɛn ca luɔk kɔn. Nɛy di kɔ̱kiɛn ba yɛ kulɛ luäk ɛ nɛy ti kɛ ɣöö bikɛ Kuɔth jek kä ŋa kä Kuoth. Kɛ ci ruac Kuɔth lar mi ci raan diɛɛr ɛ watkɛ kɛnɛ gɔl cɛ ŋa̱th jay kä jiɛn ni jɛn kä ram mi thil ŋa̱th. Ciɛ ɣöö jɛn ni kɛ yɛn ɛ ji̱ gɔal tɔ̱ luɔt tekɛ kɛ luaŋ kɛ ɣöö ba yɛ luäk ɛ kɛn kɛ ɣöö ba kɛ kulɛ kuth. Ce̱tkɛ min luaak Kuɔth puɔ̱nydɛ cikɛ kɛ diɔ̱k. Ɛ Kritho mi la wut, ɛ duel Kuɔth mi la ciek, ɛ gaat mi la members. Amen. Amen. Duel Kuɔth ɛmɛ te ni Kritho thi̱n. Ɛ jɛn te wi̱i̱dɛ nhial ɔ te ciek thi̱n mi la te kuäl te gat thi̱n mi la ɣän. Bä jɛ ni ji̱n. Cɛn bi ruac kɔn kɛ ram mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ tin yɛ lar i̱ ji̱n gat ciek ɛmɛ. Ɣän gat ciek ɛmɛ. Ŋa la gat ciek ɛmɛ? Luɔtdä ni jɛ kɛ thuɔ̱k i̱ yɔ ci muɔ̱k ni kɔn ram la gat ciek ɛmɛ thilɛ kap nhial. Lar ɣänɛ. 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 Kap ni te bi nhial lɔ̱ŋ lar ɣänɛ. Lar ɛ tɛ̈ kɛ gua̱a̱r ni Kritho. Tɛ̈ kɛ maar ni temple. Kɛ ɣän puɔ̱nydä ɛn ba päl. Tëë nɛy ti wä lar ɛ i̱ ciötkiɛn bä. Haleluya. Lar ɛ nɛnɛ. Kä bɛ kulɛ cop lɔcdan. Rɛy duel Kuɔth. Lar kɛ yɛ duel Kuɔth bɛ rɔ luaar ŋa? Bɛ rɔ luaar ŋa? Ɛ? Ɛ? Tëëkɛ ŋa ŋɔm ŋɔa? Ɛ kän kɔn wä cäŋ ruac ɛ luaak. Tiɛ ŋaŋ nɔmɔ nɔmɔ. Ti ji̱n Jɔ̱ɔ̱n tiɛ ŋaŋ nɔmɔ ɣöö dee yɛ ŋak ɛ ɣöö bi rɔ luaar Kritho jam thi̱n. Ɔ ŋäth kɔn ɛ ti kɔn ɛ. Ti kɔn ɛ ɣöö luaak Kuɔth bɛ rɔ bi luaar Kritho ti kɔn ɛ. Canɛ lar ti kɔn ɛ ti. Nɔmɔ ni thilɛ dɔ̱k. Well. Ca wee gat a luth dieth kɛ. Gat ɛ lɛ ŋu lɛlɛ dieth kɛ luth. Kɛ la ruac Kuɔth ɛ gat mi thil luth man kɛnɛ gua̱n bi li̱w ɛ thilɛ ŋu. Ɛ thilɛ ŋu. Lot ni wä din tämɛ ɛ members. Members a luth policy duel Kuɔth. Liɛŋ a gɔaa. Amɛ kɛ la lar amen. Paul cɛ na jiök mi cia ran luek rɛw kiɛ kä diɔ̱ɔ̱k kä cɛ nyan cɛ yɛ liŋ yɛn duɔl Kuɔth ɛmɔ. Palɛ jɛ ce̱tkɛ jɔr. Palɛ jɛ ce̱tkɛ jɔr a wä raar rɛydun. Palɛ jɛ ce̱tkɛ jɔr. Kän Paul wä wuɔc jɛ kä Kuoth. Bat Paul wuɔc jɛ wi̱ni, wuɔc jɛ cäŋ. Kɔ gat mi cɛ jiëth kɛ luth la ja lɛl. La ja lɛl kɛ di. Either ba gua̱a̱th piny kä kumɛ kiɛ ba tuk cäŋ. A cuɔ̱ɔ̱ŋ a wä diet ba kɛ luɔth a gat kiɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋäth kɔnɛ. Ram mi ŋäth ɛ te kap nhial. Tëë kɛ dɔɔd nɔmɔ. Tëë jɛ ni kɔn tëë kɛ dɔɔd nɔ. Man di̱ni a wä di yɛ luɔth a gat kun tëë kɛ dɔɔd. Dee yɛn lɛ guic kɛ tiaŋ dee kɛ ya luɔth kɛ run waŋ kä yɛn lɛ wä lɔ. Ɛ? Ani ɛ kui̱dun ɛn ɣöö ba yɛ lɛl di ba yɛ luɔth. Inɔnɔ bä rɛy duel Kuɔth ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ɣöö bi ram ɛmɔ bäth. Bɛ policy duel Kuɔth ɛ bɛ dhil lɛl di. Mi guic yɛ kä jur min ci rual kɛ kɛ rɛy duel Kuɔth. Ɛ ɣöö policy duel Kuɔth mi ca lat kɛ run mi cɛ bä ŋuac kɛ ji̱ ci bi däŋ ni duel Kuɔth. Kuath kun. Kɔ jɛn ɛ ciek mi tekɛ ciaŋ guirɛ tëëkädɛ. Amni kɛl ala ramɛ. Amen, aleluya. So mi ci thil luɔt, mi ci thil ŋäc kɛ jɛ, mi ci thil ŋäc kɛ guirɛ. Bi doctor. Number one ba i̱ luek, i̱ buri cɔl, i̱ jɔ ciɛ ciaŋ i̱ cieŋ. Kɛnɛ muɔɔr kɛɛl, gat mɛ cia gat mi thil. Dal rɔkä. Mi ci wä nyan i̱ run ba i̱ duec. Kä ba i̱ pen kuän, kä ba i̱ pen ti dee i̱ lat cäŋ. Ba i̱ yɛn kä thiec in cäŋ. Jiɔ diɛt mi ci nyan, ba i̱ tuk cäŋ a i̱ dhɛ ba i̱ lɔ. Duel Kuɔth mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ duel Kuɔth ɛmɛ, tëëkɛ power Kuɔth ben di̱i̱t. Kɛ jɛn muɔɔr in jak in jak ti kɛ maan. Aleluya. Thilɛ ram mi jɛ maan baaŋ. Nɛy diaal ɛ ji̱ Kuoth kä cɔl kä cikɛ luaak Kuɔth ben päl, ɛ cikɛ loc raar, cikɛ loc jiäkä. Duel nɛy diaal ca rɔ̱diɛn ram rɛy duel Kuɔth. Ɛ muɔ̱ɔ̱n lɛ tekɛ kɛ maan. Aleluya. Kɛ duel Kuɔth ŋuɔ̱ɔ̱n mi̱i̱th ji̱ kä yuɔp ji̱ rɛy juath wut. Kä ji̱ kɛ rik diaal. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö di Kritho bɛ ŋu lɛl bɛ duel Kuɔth nhɔk. Ce̱tkɛ lɛ ŋu? Ce̱tkɛ lɛ ŋu? Ce̱tkɛ puɔ̱nydɛ. Ca lar i̱ Kritho bɛ ŋu lɛl? Bɛ ŋu lɛl? Bɛ duel Kuɔth nhɔk ce̱tkɛ lɛ ŋu? Ce̱tkɛ rɔɔdɛ. Ɛ tämɛ kɔn nɛy diaal ti ni guam ti te kɔn thiecä. Kritho makɔ kɔn rɔ kɔn ji̱ cuŋni. Ɛ? Jɔ̱ɔ̱n. Kɛn nɛy ti ti a lɔ Kuɔth bä thiäŋni na dee Kuɔth nhɔk kɔn ji̱ cuŋni. Malakɛ tetkiɛn ɛ kam nhial ɛ rɛl kɛ rɔ kui̱. Kä ŋu nhɔk Kritho mɔ? Ɛ bëë piny mi ca pua̱ny. Ɛ ɣöö ɛ maath, ɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni ɛ puɔ̱nydɛ. Ca wä cu Kritho bɛ luaak Kuɔth nhɔk, cuɛ duel Kuɔth nhɔk, cuɛ rɔ thöp kɛ kui̱dɛ, kɛ ɣöö bɛ nööŋ ala mi lɛy lɛy mi thilɛ ŋu. Kɔn wuni diaal te kɔn kɛ dɔɔd ɛ ɣöö nhɔk Kritho kɔn, cɛ kɔn wulɛ ben jak gɔaa kä jiäk kɔn. Ɛ? Te kɔn kɛ dɔɔd. Ŋäth kɔn ɛ rial Kritho ni ŋukä. Rial ni kɔn kä a banɛ kulɛ cuŋ ŋäcä ce̱tkɛ ŋa, ce̱tkɛ jɛ. Kɔn weth luaak Kuɔth wan cäŋ. Nɛmɛ kuɛ naŋ naŋ ni cäŋ. Kɔ ciɛ bä naŋ kä kumɛ ciɛ bä jäk yɛ. Kɛnɛ mɛ kä bieth cikɛ cäät ruac lat mɛ thilɛ. Amni kɛ la lar amen. Ci kɛn cäät kɛnɛ business. Thilɛ kɛ gua̱a̱th cäät kɛn thi̱n. Nyɔŋni jɛ kɛ kɛn ni naŋ ni cäŋ. Ala bɔɔl. Mi ciɛ ku naŋ dhɔru yɔ kuɔ cuɔ̱ŋ ala wi̱c. Ŋa la wi̱c dhɔru. A te rɛydan kɛ tut yɔɔk thilɛ kɔn pɔm. Te rɛydan kɛ tut kɛ tut kɛnɛ wut kɛ göör cikɛ kɛn. Amen. Ram lɛ wut dhɔrɛ thilɛ kap nhial. Wut dhɔrɛ yɛn tëkɛ ti bit kɛ kɛn kɛ kuɛn. Kap thil kun nhial. Wɛl kɛ tin ku la piny. Ala ji̱n mi ci cop dhɔru. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ku represent ni ŋa ni Kritho. Dhɔru mi dhɔru Jɔ̱ɔ̱n Jɔk. Rɛy dhɔru mi daan thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi nyuuth Kritho. Ɛ ji̱n. Kɔ yɛ lar ɛ wä nɛmɛ wut tëëkɛ kɔam ni ŋuan dhɔrɛ. Rɛy ruac Kuɔth wut tëëkɛ kɔam ni ŋuan ciëëndɛ. Ti thilɛ ram mi guäl kɛ wä gatdu kɛ jek ɛ tɛ̈th dhɔr cɛ kɛ guäl kɛ ji̱ bɛ kɛ jek. Mi nhiamdiɛn wut ɛ jɛ la kuäär dhɔaar mɔ is the king. Wut ɛ king dhɔrɛ kɛ ɣöö king ca lɛli ca guäl. Tëë wut mi dee guäl. Number two, wut ɛ gök is the prophet. Ala laat tin latkɛ tin ba wä jek nhiam ram mi latkɛ ɛŋa. Ɛ jɛn ɛ guic ji̱ ɛ ca ciöt gat ɛ cak ɛ ka̱n wut kɔn ko̱r. Ɛ ciöt gat ɛ cak ɛ jɛn kɛ tha̱a̱ŋ ciöt ni cak ɛ kɛɛt kɛ ti bi tuɔɔk. Palä kɔn ni ca puɔt ti la kɔn ben ɛ pär kɛ ciöt gat bi wä palä ɛ thi̱n bä. Ɛ tha̱a̱ŋ da̱a̱n nɛmɛ ca lo̱c ciöt jiöni. Ciöt ni thil meaning. Number three, wut ɛ bo̱o̱r pal is the first. Ji̱n pastor rɛy dhɔr. Mi ji̱n guic muc diaal kɔn thok kɛ kui̱ pal cäŋ. Laka kɔn rɛy ciöt wut. Ɛn mi thok kɛ rɛy duel Kuɔth. Kɛ kui̱ cieŋ ba kɔr kɛ wut. You are the priest. Ji̱n bo̱o̱r pal ɛ dhɔaar. Wut puɔ̱nydɛ is the general, the commander rɛy dhɔaar. Ko̱ tin diaal tëë kɛ cieŋ ko̱r ram mi kukɛ gärä ru wä ba ko̱r tɛɛr kɛ kɛ ɛ walɛ ŋa. A cäŋ i̱ wut pur kɛ thil ram lɛn diɛ luɛk. Ɛn ɛ diaal rɔ di pur kɛ ni ɛ physical fight. Kä tin diaal a bäni kä buɔk, a bäni kä thil bieyni, a bäni kä ciaŋ jiɛk, a bäni kä ruaacni dɔɔrä tin tekɛ gaat. Ram mi la ka ŋuɔk bikɛ cuɔ̱ŋ a bakɛ lat nɛ ŋa ɛ wut. Ko̱r ŋuɔk ciëndɛ ma guic jiɛ ma mi wut ko̱r tok ciëndɛ mi kän ben ni gat gua̱n ca luäk ɛ nɛy ti kuecɛ. Kɛ cɛ jɛn la wä ben ni gat gua̱n gat i̱ cɔl ŋak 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 läk ɛn a cäŋ. Tä muɔɔr wun ɛ da̱a̱n bi kulɛ ben ni nɛy ti ŋäcɛ. Kɛ ɣöö kɔmɔndɔr kɛ jɛ kɛn. Jɛn ɛ la rut ɛ da̱a̱n ɛ ca luäk ɛ tak a luäk ɛ nɛy ti tekɛ män rɛw ɛ wä nhiam. Ɛ jɛn i̱ kɛn nɛy ti päär guɔ̱rkiɛn kɛ ɣöö ŋäcɛ amɔliat ɛ la wen thi̱n, amɔliat män da̱ŋ rɛw ɛ män tɔ̱. Cɛ päär kɛ amɔliat cɛ kɛn. Amen, aleluya. That mean mi ci cop cäŋ, mi ci cop dhɔru, biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n wut. Ɛ ji̱n la Kritho dhɔru. Min bi lat ɛ lɛ ŋu? Ɛ ɣöö bi ciek bi nhɔk. Kɛ ɣöö ɛ maath ɛ ɣöö nhɔk ŋa i̱? Nhɔk Kritho ɛ. Jɔ̱ɔ̱n jɔk ɛ tämɛ nhɔk Kritho ɛ. Ci Kritho rɔ käp ɛ kui̱dɛ. Kritho ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Kritho ti̱i̱t ɛ jɛ rɛy kɛ ti ŋuan. Rɛy kɛ tin diaal in ca̱rɛ Kritho ɛ thi̱n. Wä ben ciëndɛ. Bɛ ciekdɛ dhil bɛ nhɔk ce̱tkɛ lɛ ŋu? Ce̱tkɛ puɔ̱nydɛ. Mi cɛ ciekdɛ bi nhɔk ce̱tkɛ puɔ̱nydɛ bi wä gua̱c jɛn Kritho, bi Kritho rɔ wä wi̱i̱d. Min bɛc kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ ɛ yɛn. Kuoth ɛ wee cɛ wa ti̱i̱t ni kui̱ ram mi dɔ̱diɛn in kuël ɛ lät kä ji̱ ba Simon a lät kɔn gua̱th ɛ wac. Kuoth cɛ wa cuŋɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn ni kuëc ɛ lɛ guic lät ɛ ji̱ kä ŋu. Kuoth la cuŋ ni jɛn kui̱du kuëc ɛ lɛ guic ŋu lät ɛ kä ram. Ɛn gua̱a̱th ci ben cäŋ ji̱n wut bi ben cuɔ̱ŋ ɛ ɣöö jɛn ji̱ la lɛ ŋu bä? Ji̱ la Kritho. Kä riet in ca lar Kritho dhɔaarɛ ɣöö di? Ɣöö bɛ duel Kuɔth in nhɔk ce̱tkɛ ŋa? Ce̱tkɛ puɔ̱nydɛ. Kä bɛ dhil rialikä amäni mi cɛ nööŋ ŋäcä ce̱tkɛ ŋa? Ce̱tkɛ rɔɔk. Ciek ɛ ɣöö bi nööŋ ŋäcä ce̱tkɛ rɔɔk. Luni ɣöö jɛn ca thäthɛ kɛ cäŋ däär, kucɛ lɛ go̱o̱rɛ bɛ thaal kɛ cäŋ däär. Puɔ̱t man gua̱n, kucɛ lɛ go̱o̱rɛ biɛ bɛ puɔ̱t kɛ ɣöö muɔɔr puɔ̱t guurɛ. Ama go̱o̱r ni ɣöö bi kɔn thöp ni rɔ kɛ kui̱dɛ kɛ nhiam, bɛ kulɛ cuɔ̱ŋ ŋäcä ce̱tkɛ ŋa? Ce̱tkɛ ji̱. Ni ŋɛn a ta̱a̱? Amen, aleluya. Rɛy ruac Kuɔth. Thilɛ ciek mi a jiök nhɔk cɔw. Ŋuɔ̱t ɛmɔ ciek ŋuɔ̱t ciek. Ɛ ŋuɔ̱t wutdä. Mi ci wutdä bi lat bi kɛn a lat kɛn Kritho ɛ gɔaa, ɛ gɔaa, ɛ gɔaa. Ala wut mi ci ciekdɛ nhɔk. Mi lo̱k in nhök ciek. Kui̱ci duɔ̱ɔ̱p ciek nhial. Duɔ̱ɔ̱p ciek nhial a kɔn mi go̱o̱r luaak Kuɔth gua̱a̱mɛ. Can cieŋ. A lar ɛ jɛn mi lo̱k i̱ wä nhɔk i̱ ciek gui̱thä. Ci ciek bi nhɔk cɛ ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ mi ciɛ guic i̱ puɔ̱ny cu rɔ näk a pal. Ram mi lo̱k ciek lo̱k i̱ duel Kuɔth. Ram ni kɛl a lar amɛ. Kritho. Nhɔkɛ lɛ ŋu? Nhɔkɛ duel Kuɔth. A puɔ̱ny. Man kɛ man an ya kuɛn. Man ya kuɛn ɛ ciëënikiɛn. Mi kɛ yɛn man ya kuɛn ɛ yɛn ciëënikun mi ci ku ben jiɛɛn ɛ guam ɛ ku loc cäŋ. Kuothdu min te nhiamdu mi la Krithodu ɛ cɔwdu. Mi ci cɔwdu bi luɔth ɛ ci rɔ bi luɔc bi nhiam cɔwdu kɛnɛ yio̱w kɔn nööŋ kɛnɛ nɛmɛ kɔn lɛl inɛnɛ cɛ lɛl inɛnɛ cɛ nɛmɛ lɛl inɛnɛ. Nɔmɔ thilɛ jɛ kan wä luaak Kuɔth i̱ nhɔk Kritho, luɔrɔ Kritho wä lɛl inɛmɛ. Ɛn ni wä ji̱n puɔ̱nydɛ dee dhil lɛl i̱ rɔ dhil luaak. Män thilɛ ŋuɔ̱t mi dɔ̱diɛn thilɛ jɛ rɛy ruac Kuɔth i̱ bi wurɔ luaar ji̱. Ni wä ji̱n bɛ bi luaar ŋa? Cɔwdu. Mi ci rɔ bi luaar cɔwdu. Bi la duel Kuɔth mi ci Kritho lo̱k. Panɛ lar duel Kuɔth kɛ di ca däpäl mi cɛ ŋuɔ̱t duel Kuɔth kɛ di ŋuɔ̱t Kritho ɛ cɛ kɛ lo̱k. Dee Kritho lo̱k kiɛ cɛ dee lo̱k? Luɔcɛ derɛ lo̱k kiɛ cɛ dee lo̱k? Derɛ lo̱k. Inɔ bä mi ji̱n ciek mi ci rɔ bi luaar cɔwdu. Ɛ ci ŋuɔ̱t cɔwdu lo̱k bi cɛ duel Kuɔth mi ci reveal kä Kritho. Ɛ math nɔmɔ thilɛ ruacni da̱ŋ diɔ̱k kɛn ŋuan, thilɛ wä cä gua̱r, thilɛ wä ɣän kuäär, thilɛ wä ta̱a̱ kɛ yio̱w ɣän ta̱a̱ jɛr. Bi cɔwdu dhil luɔth. Cä ga̱a̱k ruac. Ji̱n gat. Ni kɛ Jɔ̱ɔ̱n, ni kɛ baba, ni kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ji̱n gat puɔ̱nydu. Thilɛ ji̱ gua̱a̱th mi ba mi luny ji̱ dieth kumɛ cäŋ in bikɛ li̱w. Min ba lat kä rɔa wä ba ji̱ nhɔk ɛ kɛn. Ba ŋäc kɛl a lar amen. Thilɛ luth mi te kui̱ ram min di̱i̱t mi luth ram mi tɔt kɛ jɛ, duŋ ram mi tɔt kɛ jɛ te kui̱ ŋu kä mɔ. Jɛ te kui̱ luth ɛmɔ mi luth ram mi di̱i̱t. Duŋ ram mi di̱i̱t te kui̱ nhöökä kɛ ram mi tɔt. Guur mi la kok ji̱ talpon rɛ, mi la thiec jiɛ kɛ wa̱a̱ri, mi la thiec jiɛ kɛ pɛn, mi la thiec jiɛ kɛ ti diaal kä bɛ kä ka̱m ji̱ ci luth ni ji̱. Nhɔk ni ji̱. Amen. Thilɛ muɔɔr kɛn guur ba i̱ mi luɔth mɛ cäŋ bi jiɛɛn. Cäŋ kulɛ wä kuɛn kɛ wa i̱ kuɛn bi nɛy ti luɔth ji̱ kulɛ wä lɛli ji̱ kulɛ wä da̱ŋ. Ɛ täämɛ ti kä la̱a̱c wä kä ti kä la̱a̱c kɛ wä bi luɔth mi ŋa̱a̱. Ci ruac Kuɔth lar mi ci raan man kɛnɛ gua̱n bi luɔth bi li̱w ɛ thilɛ ŋu. Yɛ lar mi a guam. Cäŋ Nuäärä tɛ mi cal i̱ theer mi la naath ɛ näk. Theer la naath ɛ näk cäŋ Nuäärä mɔ la ŋuɛ̈ni a näk. Theer ɛ ɣöö ji̱n cieŋ rɛy dueeri ni wän ɛ kɛn mi dee ji̱ näk ni ben. Ti rɛy ruali, ti rɛy laamni, ti rɛy bitni kɛ lätdi kɔn lätdi kärɔɔdu, lätdi kä naath, lam kɛ ji̱ kɛ kɛn i̱ ciaŋ, lat kɛ riee laamni kɛ kui̱du ɛ dieth kɛnɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ ti rɛy theerä cäŋ ni wä wä te mi tuɔɔk mi dee na näk mi muny muny. Li̱w kɛ jɛ. Inyɛn ɛ jɛ cäliŋ rɛ bi mi muny muny bɛ ji̱ lɛli bɛ ji̱ näk. Kä ɣöö ji̱n gat ci ruac Kuɔth ɛ lar bi ŋulɛ. Dieth ku dhil ka̱m luth. Ce̱tkɛ min duel Kuɔth luth ɛ lɛ ŋu? Luth ɛ Kritho. Am nɛy kɛɛl a lar amen. About conclusion. Go̱o̱r conclusion ɛ ɣöö di mi kɛn kɛ lät kɛ ti diaal ɛ ti. Mi kɛn wut, mi kɛn ciekdɛ nhɔk, kɛ ciek kɛn cɔwdɛ luɔth, kɛ gat, kɛn ciek rɔ luaar cɔwdɛ, kɛ kɛn gat dieth kɛ luɔth, yɛn a tin bi tuɔɔk. Pan wä Baibol ca kuɛn. Baibol ca kuɛn ca wä ni ya, ca wä wi̱c Kritho. Ɛ Kuoth. That mean, cɛ rɛ kɛ min wi̱c wutdä ɛ Kritho. Amen, hallelujah. Listen. Gatdi. Yɛ lar nɛmɛ. Mi ci Kuoth ŋäth. Thilɛ wi̱cdu tëë ɣööŋ ɛ baaŋ cɛ rɛ luaŋ mi ka̱n wi̱cdɛ lɛli. Ɛ? Mi ka̱n wi̱cdɛ kuar ɛ kɔrkɔr. Ca lat ɛ gɔaa, ca kɛ lat mäni ŋa̱t ni kɛ, but ka̱n kɔrkɔr ɛ lɛli. Ka̱n ɛ lɛli. Ɛŋu dee wä rɛydɛ mɔ? Nhial, pɛthɔl, thul, ɛ? Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi put gua̱a̱r ɛmɔ put ɛ thi̱n ɔ, wëë ni, wëë thi̱n. Thilɛ ram mi rɔɔdɛ la̱ny thi̱n bä. Mi ci nhial dɛ. Ala mi ji̱n wut mi ci Kuoth Nhial pal kɛ thuɔ̱k, ɛ ci Kuoth ŋäth, ala duŋdu mi thuɔ̱k pany, wi̱cdu tëë ɣööŋa. Ci lät ku bi tëëdi, cikɛ bi cuɔ̱ŋ. Lät dhuaar wä ca rɔ bi lut. Kɛ ɣöö thul mi cɛ ben la yɛrɛ ŋɔak tin te duëël. Ɛ thuɔ̱k kɛ ci thuɔ̱k. Yɛrɛ kuän, yɛrɛ bieyni ca lak, yɛrɛ ti diaal. Wuni ti ŋuan go̱o̱r kɛnɛ dee kɛ riaŋ, go̱o̱r kɛnɛ dee kɛ dee kuak, go̱o̱r kɛnɛ dee dho̱rkiɛn tekɛ mal, go̱o̱r kɛnɛ dee kɛ cieŋ kɛ mal kɛ gaatkiɛn kɛnɛ mänkiɛn, kɛ pua̱nykiɛn te wi̱cdiɛn ɣööŋä. Yɛn. Cäŋ ni ta̱yɛ kɔn a pal kɛ run waŋ. Canɛ pal run waŋ bakä, canɛ pal män. Canɛ pal thiaŋ, canɛ pal män. Ku kɔn män ɛ jal a läm ni kɛn ŋa la läm ɣɔn bakä. Luɔcä din. Simon, ŋa la läm bakä mɔ. Wut bɛ rɔ kulɛ muc kɛ mut bɛ kulɛ läm. A nyɛr kɛ wädär kiɛ bakä. Tɔmɔ kɔn wuni ti̱ti̱ i̱ kɔn we are busy i̱ canɛ cuuc bi män kulɛ lam ɛ kɛn. Kɛn män ɛ dämɛ luni ɔ jɛn ci la kum wi̱c wuni. Ŋuɔth in ku jɛ lɛ nɛn ku ŋuak rɔɔdiɛn lɛ ciɛ riɛny kɛ kɛ ɛn ciɛ bä la ja nɛnɛ kɛ palɛ i̱ jɛ ri̱c ŋuak rɔɔdiɛn kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö ji̱n thilɛ mi thop ɛ Kuoth mi ji̱n wä ŋä thal puɔ̱ny kɛ run waŋ. Jäŋ wä pɛlam. Amen, aleluya. Ca riɛny ciek mi wee wä ruac. Banɛ lar mi ti män da̱rɛ wä. Ca riɛny ciek mi palɛ bɛ ciek mi mat kɛnɛ gaat kɛ rɛy pal. Jɛ lɛm ciek bi jɛ thilɛ jɛ cäŋ ɛ ni mi ci ben ni yiëë Kuɔth mi bä bä pal puɔ̱nydɛ. Aleluya. Cä ram mi la gua̱n gua̱a̱l mi dee gɔl kɛ li̱w cɔal palä ɛŋa. Ci kɔn kula wuni ti nyuɔn ti ca pal go̱o̱r i̱ kɔn ni kɛ kɔn Christian ni ti bä ni kɛ luaak ba̱a̱ŋ ci kɔn bi pal go̱o̱r i̱ kɔn kä we are depressed. Liŋ a gɔaa ji̱n a ji̱ la bo̱o̱th pal ɔ dhɔaaru mɔ kä ji̱n a ji̱ la go̱o̱k ɔ rɛy dhɔaaru. Haleluya. Bi rɔ kulɛ jek thil i̱ tay. Ey. Wala lar ji̱ gɔaa wä mi thilɛ Kritho rɛy tëëkädu ji̱n duel mi dee wi̱cdɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ba̱a̱ŋ. Cu bä kɔŋ ni ciek kɔn ciek puɔ̱nydɛ ɛ kɛl kä kuak tin te duel. Mi ci tul ben duel kiɛ ci nyɔc ben duel kiɛ ci ŋu ben duel bɛ kɛ yar mani ŋa mani ciek. Kɛ ɣöö duel in tëë rɛydɛ te wi̱cdɛ wi̱ni te wi̱cdɛ ɣöö. Liɛŋ a gɔaa kä ruac ɛmɛ wuni ti ŋuan a kɛn a car i̱ mi ci Kuoth maar kɛ ji̱ i̱ di wä te ciek mi gɔaa. No, ciek puɔ̱nydɛ ɛ jɛ la puɔ̱ny wut ɛmɔ. Gat ni ji̱n mi ci gua̱c kɛ Kuoth ci bi dhil tekɛ puɔ̱ny mi gɔaa. Ŋäci ram mi tekɛ juey la nin ɛ wäŋ wäŋ kä la but ɛ wäŋ wäŋ rɛy puɔ̱nydɛ ɛ cäŋ bɛ jɛ kä yat ɛmɔ kɛl. Ciek kɛ ɣöö jɛ la puɔ̱ny ɛ kun a wi̱c ɛn ɛmɔ bɛc thi̱n ɔ ɛn ɛmɔ ji̱ tekɛ ti wä ci bɛc ɔ cɛ ji̱ bi nhök ciaŋ. Kä Kuoth Nhial kɛnɛ piny thilɛ ram mi lamɛ baaŋ mi ɛ wut la lamɛ ni gɔl kɛ nhiam. Walɛ yɛn wuni diaal te luaak ti cia message mɛ liŋ. Kuoth Nhial yɛ jakä ji̱ pal nhiam ni kɛ ciöt Jesus. Kɛ ciöt Jesus. Lundɛ lat ɛ riet ŋäthɛ kɛ kui̱ dhorikun. Ɛ raar rɔɔdɛ la jiɛc bakɛ bä pal. Ɛ lundɛ bɛ Kuoth Nhial cɔl kɛ kui̱ dhɔaarɛ kɛ gaat kɛ kɛnɛ ciekdɛ bɛ Kuoth Nhial cɔl. Kuoth ɛ duundɛ. A lar yɛ gɔaa yɛn wuni nyuur in guamɛ ti. Ji̱n ɛ ji̱n duŋ wut ɛ ji̱n duŋ Kuɔth kɛ nhiam Kuoth ɛ duundu. Bi kulɛ wä rɛy Gambɛlɛ kɛ jɛ. Bi kulɛ a kuäär Gambɛlɛ, bi kulɛ a kuäär luaak Kuɔth, bi kulɛ a kuäär community a. Ram mi nhiamdiɛn ni bi naŋ kɛ rɔɔdu kɛɛl ɛ ŋa̱a̱. Kuli Kuoth ɛ duundɛ. Ram mi ŋäc Kuoth ɛ face to face rɛy ca̱ŋ nath ɛŋa tëë ca rɔ nɛn. Tämɛ dhor kɔn diaal cikɛ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kɔn ni riɛk i̱ jaak tämän. Ey, wuni ti ŋuan ɛ wäthkiɛn ɣööŋä kɛ duel ti ka̱n wäthkiɛn di̱t. Ɛ walɛ Kuäärä Kritho wä leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Ɛ wut di̱i̱lɛ kɛ ciöt Jesus. A di̱i̱lɛ kɛ ciöt Jesus. Kɛ ciöt Jesus. Ey. Rɛy luaak Kuɔth ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Mi te wuɔth kɔn ɣɔ̱ɔ̱ŋ kɔn wuni diaal ti. Mani wi̱i̱ luaak Kuɔth bä jak ɣɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ kɔn la duel Kuɔth rɛl rɔ. Go̱r Kritho bɛ la duŋ tëëkädu walɛ kä nhɔk ciekdu kɛ pek tëëkä. Amen. Number two, mɛn. Ca wä wi̱cdun ilɛ ŋu? Wi̱c ciek ilɛ ŋu? Ɛ? Ɛ riet ti cakɛ kɛlɛ du. Nɛmɛ thilɛ mɔk mi a rɛydiɛn kä cakɛ translate bɔ. Ɛ jɛ luɔtdɛ ca gɔ̱r kɛ jɛ, jɛ luɔtdɛ. Kɛ ɣöö la tëëkɛ ruac Kuɔth mi ca gɔ̱r, mi jɛ luɔtdɛ mi ca gɛr. Okay. Mi ji̱n ciek ɛ tämɛ tha̱a̱ŋkun in ŋuan cikɛ ca̱p jek. Jek ni jɛ ɣöö cäŋ wëë buɔ̱ŋ wut. Ma ɣän ɛ wut in ŋuäkdä. Bä lɔ cäŋ cianä kärɔa. Bä lɔ tek kärɔa. Ciek mi thil cɔw. Ɛ? Ɛ ɣöö wi̱c. Ɛ duel mi ka lɛli. Ɛ duel mi ka wut ɛ lɛli. Jɛn ɛ ciek mi luɔth kɛ mi kuec kɛ cɔw. Cäŋ mɛ ci ro̱l a rɔɔdɛ gɛɛr ɛn tämɛ kɛɛliw mi cɔw duak kä America jiɛc a ca South Sudan kiɛ ja wi̱ni kiɛ ja wi̱ni kiɛ ja wi̱ni. Kä ŋa̱c kɛ jɛ kam duluth ala cieŋ mi te wi̱cdɛ kɛ lɛ ŋu kɛ tarɛ. Tha̱a̱ŋ kun yaŋ ni ŋi̱th rɛc kɛ tarɛ. Thilɛ po̱o̱r kɛ ɣöö po̱o̱r jɛ la wut. Tëë ɣöö mɔ ba. Yes, kɔn te kɔn kɛ option ni ti ŋuan. Kɔn ci kɔn ji̱ rɛɛk, te kɔn kɛ option ni ti ŋuan. Ti di survive kɛ, di yio̱w jek, di thurbil jek, di riaŋ bɔ, di gaat ku naŋ gua̱a̱th in go̱o̱ri mɔ, di cop ni kä Dubai. Ma America bä di cop kɛ plan ni ku. But jɛn i̱ wi̱c po̱o̱r rɛy ruac Kuɔth. Pal i̱ diaal in bi pal. Thilɛ mi bakɛ liŋ ɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n ŋäc yɛ ɛ cäŋ ni ram mi thilɛ. Ci pronunciation a gɔaa. Inɔ bä ram mi thilɛ wi̱cdɛ wut cäŋ ti kɛ pɛl kɛnɛ ŋäc ŋuani mi a jɔɔk ci ɣöö mɔ ba. Jɛ la ruac yɛ Puɔl ɔ lat kɛ kui̱ mäni te rɛy luaak Kuɔth kɛ ci kɛn go̱o̱r bikɛ cɔwkiɛn. Bi kɛn kɛ luɔ̱thkiɛn ci kɛn go̱o̱r bikɛ cieŋ piny cɔwnikiɛn. Ci Puɔl ɔ lar cä ŋuɔk tɛk ɛn walɛ rɛydiɛn a thil ram mi la ruac. Ɛ kɛn diaal bä piny cɔwnikiɛn ɛ kɛ thiec kɛ cɔwkiɛn kɛ tɔ go̱o̱r kɛn kɛ tɔ kä kɛ thiec kɛ mäni di̱i̱t kɛn. I̱ kɛ ɣöö män diaal i̱ ba kɛ päl kä kɛ kui̱ ŋukä kɛ kui̱ dapädiɛn. Ŋäci mɛ la jɛ ba män päl kä kɛ kui̱ dapädiɛn. Ɛ ɣöö dap puɔ̱nydɛ is the nature blessing. Blessing mi ci Kuoth ɛ ka̱m ciek kärɔaadɛ i̱ bɛ lɛl di bɛ la̱t ɛ jɛn mi ca guäl thi̱n. Pɛɛnydɛ kɛɛliw kɛnɛ ri kɛ diaal ɛ wä ni kä ro̱ŋ gatdä, ɛ wä ni kä ruetdɛ, ɛ wä ni kä ro̱ŋ gatdä. Ɛ mäni wä cɛ ŋɔak ŋa̱c ram mi lät jɛ kɛɛliw ɛ ŋa̱ ɛ ciek ca kuɛn kui̱ ciek ɛ la ciaŋ cuŋnidɛ. Ɛn walɛ bä ci nɛy ti ŋuan ɛ go̱o̱r bikɛ dap luɔ̱k. Ɛ dap ca kulɛ wä lar ba lɛli ba kään män. Tëëkɛ män ti ca jɛ lɛli bä ti ca jɛ luth. Kɛ ɣöö tämɛ cot gaat bi gat mi nööŋ gua̱a̱m yɛ bɛ mat gua̱a̱m mi nööŋ nyɔk nööŋ gua̱a̱m bi wä gua̱a̱m mi bi wä ta̱a̱ dhɔr kɛl. Kä wa jɛ dap dee ji̱ kän ŋäcä kɛ rɛy dɛ ma dhok. Liŋ yɛn kɛ cia liŋ. Amen. Bi buɔth ilɛ näk thilɛ gua̱c jɛ kä duɔth thi̱n bi rɔ wä moc ɛ gua̱n määth ɛ dum mi ci muac cɔw. Bia tekɛ määth mi tekɛ yɛ mi bi yio̱w jek thi̱n bi tin go̱o̱ri jek thi̱n an bi ben nyuur kɛ jɛ cäŋ kɛ ca wä dap. Bi ba män päl kä kɛ jɛ kä dap ɛmɔ bä ciɛ lɛl in tämɛ ciɛ yar kɛ lɛl. Dap bä mɛ ca lar ba män päl kä kɛ jɛ mɛ ruac kɔn ɛ bä ci rɛydɛ thia̱a̱ŋ kɛ ŋuur ci rɛydɛ thia̱a̱ŋ kɛ ruaar. So kɛ tɔ̱tɔ̱ mi lät kɔn kɛ ci kɔn bia luaak Kuɔth in thuɔ̱k nhiam Kritho. Haleluya. A lar ji̱ gɔaa. Lat Kritho wee ɣöö ciek bɛ dhil tekɛ cɔwdɛ bi wi̱cdɛ kulɛ tekɛ lɛ ŋu kɛ kum. Wut bi wä dhil tekɛ Kritho bi wi̱cdɛ kulɛ tekɛ ŋa, bi wi̱cdɛ kulɛ tekɛ kum. Wut in te ɣöö ŋa baaŋ ɛ thil Kritho ɣöö wi̱cdɛ baaŋ. Ciek in thil cɔw te wi̱cdɛ ɣöö. Yɛ lar ruac mɛ guamɛ Puɔl yɛn a jiök inɛ cɛ wä mi cia kuɛɛn ɛ cia duth kuën ci Puɔl ɛ lar ɛ a thil ram mi la da̱k. Kɛ ɣöö ma Kritho bä cɛ wä thil da̱k mi görkɛ. Rɛy ruac Kuɔth kɛɛliw thilɛ da̱k. Baibol thilɛ rum däkä. Thilɛ jɛ kä Baibol in diaal. From the Genesis ɛ wä ni kä Revelation. Ni kä New Testament ma Old Testament. Thilɛ ruac Kuɔth mi bi jek mi ci da̱k moc gua̱a̱th. Da̱k lo̱ŋ ruac Kuɔth ɛ cɛ kɛ mi lo̱ŋ culture ani. Haleluya. Mɛn ti̱ti̱ nyuur ɛ gua̱a̱m ti. Tha̱a̱ŋ kiɛn gɛn dap cuɔp. Kä mëë ci raan dap cup kɛ jɛ, lo̱k raan ŋɛn ti lat ti. Mëë ci ruaacni dee thi̱n kam mi du yɛn ɛ cɔwdu. Ti guic ji̱ ɣöö cikɛ yɛ bi naŋ. Kä ci kä la wi̱i̱ kɔk yiëë cä lɛ ben. Dee la ɣöö dee jiɛɛn ni ji̱n dee yi kulɛ wä dhɔm mi kɛ ɣöö bi dap bi kulɛ cuɔp. Cu raan ɛ lo̱k ruaacni. Kam thi̱n ɛn tämɛ rɛy nɛɛni ti bo̱o̱ri ti guic ti ŋuan.